Ceprot gitu. Begitu saya lahir ceprot, saya dikasih tahu sama emak, bapakmu jadi lurah di kampung Benge. Oh, mak. Gitu. Diam-diam lurah kita punya simpenan iya. juga. Punya anak tuh. Punya stok Pak Lurah ya. Mak. Lah si Didin aja anaknya. Ada dia nih. Kalau gitu Pak Lurah ada ininya, ada simpenannya. Iya. Ada bini emposa. Emaknya mas singkong, mak. Emaknya mas. Ini curiga juga orang nyariin bapaknya kemari. Jangan-jangan anaknya si Dirman. Hah? Dirman. Lu curiga aja, lu dirawatin kagak apa kagak sama si Dirman, biarin amat. Ya bukan nyari-nyari kemari. Dia ada perempuan apa laki? Saya laki, Pak. Pak siapa? Udah ketahuan nama. Bapak. Mbak, sorry Mbak. Bukan ngomongin suaranya kecil. Iya Mbak, ya masih namanya malam, namanya masih anyak-anyak. Anyak-anyak. Minum cucu. Ngomong-ngomong sepokat, ini sedang nih. Apaan? Sepokatnya sedang sama Mamat. Sepokat apaan sih? Sepatu. Mak. Oh, sepatu. Lihat aja modelnya hampir sama sama si Mamat, Mak. Dia mau nyari Dirman nih. Tanya dulu, jangan curiga aja, Ti. Tanya bapak. Mas, tahu dia nuntut bengkel apa nanti kan segala macam. Itu cuma bengkel kayak gini. Mas, emaknya ya? Itu kalau di kampung saya emaknya nih namanya Angah Ho. Apa lo bilang? Angah Ho. Angah Ho. Angah Ho. Udah deh, pokoknya tahu aja. Oh, ini orang-orang sawah. Orang-orang sawah. Orang-orang sawah. Sembarang. Lagi di mana orang sawah? Sama. Ini barusan bilang Angah Ho. Angah Ho. Oh, Angah Ho. Iya. Bukan anak-anak sawah. Kamu tuh nggak boleh kualat sama mak begitu ya, Mak. Maafin, itu memang anaknya itu. Bedok banget ngomongnya, Ti. Lu nih nyari siapa? Nyari bapak kemari. Bapak saya. Jadi mak saya cerita, katanya bapak saya itu tinggal di kampung Bengek. Si Dirman nih, Mak. Nggak salah. Ya dengerin dulu, Ti. Lu curiga terus lo. Ya biarin, saudara. Ini nuntut bengkel udah pasti ini nih. Baru mau ngontrak pakai takut dituntut. Bengkel. Ya bengkel dong, bengkel bagus apa bengkel kayak gini? Mbak, ributnya ditunda dulu dong, Mbak. Ini dia nih, susah jaganya. Lu nyari bapak lo? Bapak saya jadi lurah di sini. Di kampung Benge, namanya siapa? Lurah bukan Dirman. Namanya Senen apa siapa itu? Selasa. Rebo. Apa? Lurah kita kali. Kita mah namanya Pak Sanan. Nah, iya. Iya. Bener. Iya kan nggak beda jauh Senen sama Sanan kan? Iya. Lo anaknya Pak Lurah Sanan? Iya. Mak, yang gue tahu, Mak, kan Lurah mah cuman anaknya si Titin aja. Titin ya? Lurah anaknya cuman Titin atuh. Iya. Masa Lurah ini anaknya dua baru ngeliat lo? Nah, saya ini emak saya di Jawa. Jadi emak saya di Jawa, begitu saya lahir ceprot. Oh, jadi begitu lahir ceprot gitu. Begitu saya lahir ceprot, saya dikasih tahu sama emak, bapakmu jadi lurah di kampung Benge. Oh, mak. Diam-diam lurah kita punya simpenan juga. Punya anak tuh. Punya stok Pak Lurah ya. Mak. Lah si Titin aja anaknya. Ada dia nih. Kalau gitu Pak Lurah ada ininya, ada simpenannya. Iya. Ada bini emposan. Emposan. Namanya bukan bini emposan, Mbak. Apa? Namanya set B. Set B. Iya. Itu set B. Kalau kaset kan ada set A, ada set B. Iya. Side A, side B. Side. Said. Oh, itu bacanya Said ya. Said. Tulisannya side. Tulisannya bacanya side A, side B. Coba. Said. Said. Lagi-lagi itu ngomong Said itu mesti rada monyong dikit. Monyong. Said. Said. Kayak curut mat lu. Biar disimpan bagaimana, lama-lama gua ketahuan. Anak mah cari bapak. Ya pasti, Ti. Ada api tuh ada asap. Masa nggak ada apinya ada asapnya dari mana? Iya, ya sekarang ketahuan. Iya, kelihatannya kalem ya lurah kita. Apa nggak tahu ya ada simpenan udah punya anak yang lain. Kalau anaknya kagak nyusul kita nggak tahu. Bininya dua. Ketahuan sekarang rasanya. Sekarang. Jadi si Iya, dia mau nyari. Nyari bapak saya, Mbak. Bapaknya. Oh, kalau gitu gini aja, Mat. Lu antar aja ke sono ke kelurahan nih. Kelurahan ya? Iya, di sini mana dia datang. Bawa ke sono. Laporan dulu. ke Iya, sono, ada kan ada laporan, Pak ya. RT, ada si Mali, nih laporin anaknya nyariin gitu Pak Lurah. Sekarang juga nih. Iya, lo kapan lagi? Masa ntar habis lebaran ngapa? Iya. Eh, kalau di sini lu mau makan apa? Makan lagi kita juga lagi nggak buat makan. Ya kalau sekarang gitu nggak ada. Mamat ke kelurahan nih. Boleh Iya. juga, Bu, kalau Memet. ada acara makan-makan saya seneng. Iya, orang dibilang di sini gua bilang masak. Pikirannya mau makan mulu, Met, lu. Jadi terus lu minta upah. Iya. Iya. Ya. Nih ntar ini kerja nih nih, pelek orang nih ya, lempeng-lempengin ya. Gua suruh ngomongin pelek. Iya. Gua bisa juga kagak. Ayo dah, sekarang berangkat nih. Ke kelurahan. Lu anterin, lu bilangin. Ah. Nanti gua bilangin Titin, Tin, lu punya saudara laki, Tin, gua kata dia. Jangan dulu, Mak. Jangan gitu. Pokoknya rahasiain dulu. Siain. Tapi gua mah nggak bisa nyimpen rahasia ngapa tahu. Wah, Pengen lu buka aja. Ember juga Udah, sih. kalau gitu. Ya. Udah lu antar deh. Ya. Hati-hati ya, Dek. Ah. Kalau umpamanya nggak ketemu, kalau bapak belum datang, Ya. main-main boleh sama Mamat sini. Mamat, Iya. Bantu-bantu ini buka-buka Oh, nambah ban. beres. Ya, Met. Ya. Eh, Met, Met. Eh, mat. Iya. Met. Iya. Namanya siapa? Nah, Memet. Memet. Oh, Ini Memet. Mamat. Mamat. Iya. Biasa kalau orang pendek begitu emang. Depan M, belakang T. Ayo dah, Eh, udah. udah. Ya. Assalamualaikum. Dianterin nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng, Mbak. Monggo. Bareng, Bude. Ciri apa tuh pareng? Permisi. Oh, permisi. Bareng, Bude. Monggo. Bareng, Mbak. Monggo. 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 Mak ngerjain ini deh. Gua mau masak dulu ya tuh. Betul itu bantuin si Mamat kesian. Gua ngerjain ini. Itu ya. Apa gua bisa, Ti? Bisa. Gua jadi panggil kon. Gunting apa? Maling. Main di sini bae gunting lo. Ada semali. Ah, suka tidur sama maling. Dongging. Neng. Eh, ya nongging. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Ah, tidur. Assalamualaikum. Tidur dah, tidur. Kula nuwun. Eh, Mat. Pak. Ini abang lu, Mat. Bang, kan ketemu. Duduk. Iya. Lu, Met. Oh iya. Lu, Met. Berdagangan. Bukan dagangan, bukan. Eh, ini siapa, Mat? Eh, Pak RT. Oh, Pak RT. Pak RT bawa anak. Hah? Iya. Oh, iya. Aduh, Pak RT udah gede-gede kok masih ngedot sih? Mana, Dok? Ini? Oh, maaf. Ini Pak RT, saya mau laporan nih. Ada pengen ketemu sama Pak Lurah. Oh ini, Ah, ah. Iya. namanya si Manis. Nanti, gunting. Ini dari jauh, dari Jawa. Dari Jawa. Jawa. Dari Surabaya. Surabaya. Ya. Anaknya kan dia tiga. Mati atuh. Eh, gunting lagi, Mat. Kagak nanyain kucing. Saya bukan anak ketiga, saya anak kesatu. Iya, satu mati. Jadi itu udah gede-gede. Iya, belum. Kalau ibu saya masih di Jawa, bapak saya katanya ada di sini. Eh, yang mana mau belang? Yang hitam putih. Dia mah urusan kucing ini. Dia kan ngebilangin ya. Kok anu Hah? RT-mu kok konslet ngene sih? Konslet. Pendengarannya kurang. Oh iya. Anu bapak termasuk itu ya ahli THT ya. Oh. Jadi maksudnya tujuan kemari ada yang dicari. Iya. Ada yang dicari. Iya. Ini ketemu nih, ketemu nih. Bapak saya. Nyari siapa? Bapak saya. Emak. Bapak. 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 B apa P apa A. Oh. Bapak A. B apa. Bapak. Ya. Ah, jadi dia datang kemari nyari bapak. Aduh. Bapaknya siapa? Nang? Bapak saya katanya jadi lurah di sini. Hmm? Kampung. Di kampung Bengek. Ah. Dia pedagang apa? Jadi lurah. Kerja di material.